Kumransa kodi simbolu mransa fele Tunya odo magazali Umaru dumuya mransa donye mransa tede no kololela Sonte sramala bolo kolongite mo fe motidia Kumransa kodi simbolu mransa fele Job madam dumuya ikele woleka Umaru dumuya mransa donye mransa tede no kololela Keme woleka foka oloma ko beni Nele fakoli yemi fakoli modende Umaru dumuya ko yemolo Kelu tonyo na muso le nyonna de Brakade mansia Nakamade teberi Barakela inurala Gekte muso dende homme d'affaires Ajet kamorulu kamoraya Marasa donche ubani Umaru dumuya Ndaye toro la naila Ndaye jela lamfa naila Ndaye legedo fenena naila Umaru dumuya Nama kegela la kadidi adi kellenke la kadidi ube adi ketro la kadidi Kumransa kodi simbolu mransa file Umaru dumuya mransa donye mransa tede ne kolo wolela Namu jili ya kumala namu Mande yiri bayo namu Ida plajana laf Fembe nana Danka mamansia Barakela teberi Halala yini na mansia Umari halala yini na ledi Brakade wa inisu Mande yiri ba namu Kabako Geni ambe kumada mina ambada mina la to barika malila a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Alhamdulillah rabbil julmati wal nur masake o kam masake zabar wahilu alanike Ambe ala foka barikada ala menka shima fenu danka shintan fenu danka kudukudu fenu danka lo fenu dan ka fofo kamando danka ban kamando danka gina danka da badin dan fema alabo ibake mordi danne aladi ibake somadi danne aladi kabanka salatu kyan kunti muhammadu nya kishi ne malama gidi danye Foli bila ansodon balunye ala kan na dunyata te sababu de musolela nalu assalamu alaikum mbe foli ta kadi manden ton tan joboro ka beta kalambe mba tromanka ansini sumu menante de nabo sumuna ansini sumu nyumanna sudo ni kono kanka babidi barika ba foli loni ni te se sembado Ansini nankama jonjina Na ye fude kariya balmana kalu dende be kambe mako Umar Dumbuya duli kama ko ben homme d'affaires le de Ben aya fo ben ye kanye kumala mole made men ye mirla ay lambema men lola lo robin ka kay lo robin fo moti mun na geni salonte moy mun na le geni makunya lonte makunya moy ni su Imai ala makoye mo sulila ni ka fo an mandengelu nya kan ki sufu nye o diara nyeke ba fe men fo di fanye ka fu ibembanye na mafunya de fo konyu modeni di ben Iti bulo di alamaba ala te loni karfala bela loni mata ka di le ma ka be fani babraka le ma Ben ay kono kila seti ale bulo ay kono kila fanka le bulo ifani baka tele kele mensinya nyole kan ka funye muso mununi de nisu muso sabarni de nisu ibale kan munun ke sraka de ke bona shido wala do memba fo kidi benun ko ko do boy kumbe to ado
ne ka ben jomma aja kani jakite den ne wole kadi mbolo fila sinani yatra sinani butru ne bugense mama fudu badde fila muso den ne wole kadi mbolo me fila lo nay ka me ko wasolo afon ne ki wasolo e base so be solo fila lo nisu fila muso den do ni bata elas janka den ne wole kadi mbolo bete kuma no de be finante ko be dosi gbeni moya nyata kono elajile ka tunya kesra kade kan infanta do kele wole kadi molo ba muso ka sia muso me mununa ke bona shido muso mansia muso ka sia muso me saballa ke bona shido muso mansia be na foni nyaki basi ni tunya kuna iba ki si ka londo ma kono nde ko fale na dende so de mende ko fo ni mole kay bolo lui la iba mayinika idi bakabli banya kadia tu ko kele wole kadi molo muna fale wole kadi molo imamu fale wole kadi molo de Mohamed fale wole kadi molo Mohamed Doumbouya do kele wole kadi molo Mohamed Doumbouya ti bolo di alamaba Mohamed Doumbouya janya kote bunya kote comment non le koye mais janya kote bunya kote Mohamed ka kodo gidan la Mohamed Bariga Shimonde nadu ke wole badoni no na Ibrahim Janet afada muri kanda lolu lade wole tomo na manjambrete seru kuma sila senge mara si seru boal Janet sil mankanda turi Janet Bariga Shimonde kadu ke fomulo na mamadi konede fanta konede doni ne adena doni ne de ka foli bla baranyo benye homme d'affaires manchiade ka foli bla banye ka foli di big ma ora da gbeleman ne suba ko fambe dule ay tato ba kamande kuma du manka kuma la bedoni nka kuma ben aya fo ben yo kuma de ribarte kuma la benye maneri babra shishido kono babidi la shido kono kana kagelia kanfunye ay ka jabari doni ay kana précédé muso ba presa ke la comment les chiali dendo na memba ba su ka ne ko kasanke men ko bazeri si mama ya don lolo la shimonde na me ba ninka fo ko ni kuma kuruma ya ka kuma dumu ya ka nto masoro me kuma adabadi nya le kenye imai aya fo ben yo na ke muso dende adabadi nya si ni tunku menka wole miridi ni mimiriti falon ni mimiriti ballon miriba nisu anfuna mara miri kan si nya ka manden kuma la gi sudo ba ni kono ifina ki miri ka manden gelu lawsa ben manden gelu le sene mande ngoti bra sente ngoro ben shedo nyede aya fu ben yo imai ngole fonki ba sungudu ba e kafe mi na soma masi kenyina mabulo na sida kenyina mabulo soma kakanka si dente kili ganso so akenindi ba so ba si bolo mai da gbosi abasu se mai da gbosi bila ne so kasi fro klima di gbe adima fele ni ka gbosi abebu ni do Shimonde aya fo ben yo mandengelu na dale manderi ba na dale ne bra ndalu la mara krato mulu lu la ma kundi si do so ne ba mo ma to ni man so abete si do mara krata mulu lu la de ba mo di gbe boku na ko ni budale du yakela kabako e kanda ko bo ba ni na kuma ta sen kadi nun ke kuyate ma gele joni jini shido kono me aya fo ben yo mbe kamfla fe funya sen ka kuma la gi kamfla obi mu na fan dunya do ki mi na fan kiema ben bolo meye te afokan ne mako brasa te dila dembe ma ba de ni su kasia mo kasia ko ni mo ni bete wolela ima denkela suda ma mende wole nyomo deni na nkoro deni juranju nkono ni so samba ni wolo jemadi de maraba ben aya fo ben yo ben aya fo ben ya amakawa amajanda banko le fo lete son kelinya ki do manta kelinya ki kabu nya kelinya lambele ko son ba kaya ba do ya nya mada be de makono la Shimonde
ime aya fo ben yo kombo kana jo mo ma mbe kuma wo fo kala sudunya doni imale bakola ne wulini bakola kandi bakola koko depuis ala kale wolo ka bla du kolo ka madon ko wulendo folo ka boko wulendo ka le ave ka do ko wulendo ka boko wulendo aki wuli ka woti mata maladoni beni tolo malode awuli ka woti mata maladoni akadali femeye afoka wole mako sonzani dolu ka mako zani akadali fenuma ko neba do ko wulendo folo ka mbo ko wulendo dali feni nka ma ku item fina na gbe ba ku ba ki ma do ko wulendo folo ki la bo ko wulendo ko ko ne bi la do ko wulendo ki la bo ko wulendo akoko dali fe meni na do ko wulendo kana bo ko wulendo ko ti ledi ko akobo ko na bwe kai to kuma la sane givi sam fina nya men ka ba ko don kandi ba ko don ko ko anyanya yini ko ma folo anyanya yini sanna te kuma akandi akoko bokanye sanate toni na anye do toni na anka sanate ali do na to la ka sanate ay to da sanate la suluku le ki kumbo kaddo yani suluku don to ay ka suluku don ka me ay ka trabisambla ali suluku ni nyonte trabisambla ni suluku ni nyonte zani ne boni gbedo butu zani kandi aka suluku fu suluku kalamina suluku ko ko mu mankan ko feni bakoro mason kumala ay kan na me ben ba mande ntaru ku bra senya bo made molu banka message fo ko jeli lu won kan ye fang bada de biala don ka dunya dan geli ma motoro fina ma motoro be bale ki tro muso kronde ngeni to di ledi bi je lo akate fo ikala ni na gite na memba ime akandi zaninka zanun ko ko muri ke do yembolo kaliwala ka ba femfem fo ila adabadenya kan ka beke ko e morike ba femfe foni la arabadenya ka beke kwa beke ko bo wila morike mayinika kwa ni sante ko di dia na kunkolo na te dia la kunkolo awda morike mayinika na e bakoronde bakoron banda ka fanyo ko sante ko di dia la kwa fanye kai kalia kai bojuna abana kana fanye ko na morike ko sante ko di dia la ko hadiata la ko srakata la ko sambate ki kalia ki bojuna kaito kuma la jara finan ki kumbo jara dunda jara kandi ko fe nyuma ne kante ko fe no won kan ye ko nya fe ka sulon zanin ka wo finan ma ko muri kedo le mbolo kaliwala ka ba fe fo ila adabadenya kan ka beke ben wo fo bulu aka muke akoko wa fanye kaya mafina ni sante ko di dia na aka jara fina na felele ke ko mafina baba ko mara ke felele lade aka mako wa fanye ko sante ko di dia la ko ko suluku golo la hadia di ko afo suluku nya ko ako hadia menne la ko lile golo di suluku fina kandi suluku ko wa ye jontadi ko ye jara le tadi ko wulati le di ba fenfen ga benuma ay bana kasuluku golo do tiala ko kyo hadiani sante alwada kabanka bakoro manyinika ko bakoro ka kenini o kama fo kabra mansia da alama ko mo kana jo mo makado ma ay ka jo ben made janya ko te bunya ko te ko manole koye afo simo denyo ko manderi bani nu nke kuyate brashi kola ana manangeka kona kasaura kona jibami kona tekeleme no kona musode tekeleme no bra ke fele ban sondi ben ima idi den kenu wole ko sabala adi jebi ida wole abala adi jebi ida wole afala adi jebi idi banka wole agide kanina ba den kenin tekela fenda agide ko ben aya fo ben yo kanta kuma la taruku kanye ba mande taruku fo masanwa kelembo fo la suno dunya be farda gemena avoka wolo makumbimba adama jeni ala mbimba adama dan folo akambele ka jon jamari kai wombimba adama bankuta fo ga wolo makibudusa kasura mo fo folo ko sindana ibudusa wuli ka woto mbimba adama bankuta la dukula ki makasi ibudusa nye aka ibudusa ma ko ala kile dan kanne dan ku yedo bola namun ko so ibudusa ko kitu ya awada fo alanye ala ikan lo kemena netesi ala kandi ko nele kile dan kadu kulo dan yenguma kan soso la mongo so akoko ala netesi ala kambele kabela jamari wala jamari ya ni kan ni be mina kelen
akambemba adamada sangwa bina ni kaso ni madang folo kabla mbemado ni dana lomena kabla mbemado toujours da sunya saba akodi ko auzu bila minan shaitan au régime bismillah rahman rahim o keda mande kuma kam folo de aka dan kabla du koloka abla du koloka abana kamma wa jamari kala bo barasa ko labando kala tunu nyo mai kanyo yeso bena foka yino mako jakrata bena foni nyaki sheni yende wabana ka denke mwan sudo denke mwan wole kap dunya sudo adendole alusidi ne kalyani de ne barini de ne asanu wadi ne nubusulakidi ne lumukidi ne senna nuandi wole ka denke ke sabasudo wole hama sama yafasudi o hama sama yafasu tubabul ne rabul ne farafin be farada wole lambe farada men na wole yafasudi ne budu yafasudi mbe kuma blakata kadi nunja kuyate ma inafu ma ko juju kekune kekundanda ko kambre manu kambre mbo ne mane bobo sange me bo mes dunku na babata ila ma kudu te ila ma ni la bamba su ron vlama na foma beni tulomalo nkasita na kamfu ya ba ni sinda na gili bra nyombe na fuima ulo dala bamba kotoni na bamba do suriya bamba frafina bamba fragbela bamba jimbaju bamba jimbaja bamba tokudu ni beseke dagibi na bolola bolom na dangila na nkumbra kiyatuku kiyamanda mbalu kumba magan soso sima sadu basidu sofre fwali ani mayan sunjeta so bodakata so na krafe bodakata fali na krafe bodakata kasa mo sapel mbani kala te kadijo kani kala make manden kono ko sebat na lonna ben midi dali ko seba ko son ilambe ba lambe le dunyadi midi dali ibala o tan ko son ba fone ko kono no dentidi o tan denidi midi dali ibala gbese nkuru ko son de ba nki ibala gbese nkuru ma fene nka budu gba yado ben ni su Imai, Ben, tu vas le candy, quand la vie se résume en 3 temps, hier, aujourd'hui et demain. Ne remets jamais quelque chose à demain, ce que tu peux faire aujourd'hui. Parce que c'est pas important de devenir l'homme le plus riche du cimetière. Brakade, Inisu, Beni, Nijimade, Namu, Nunkakuyate, Namina. Kombrasa Kodi, Simbalu, Mbrasa Donye. Umaru Fagoli, Mbrasa Donye. Mbrasa Tede Nogola. Nesila Umaru Fakolima. Nuya Musari, Klia Musa Koyamano. Fakoli Kumbani, Fakoli Daba. Jamjam Koli, Koli Bramani, Koli Branta. Japu Purgabre Koyamano. Nankamate Mrimra Jangaro. Belolu Fikonono. Tatigi Teberi. Brakade Mansia. Idabla Simona Mulangotama. Nunca kwete. Namina Bodo Dagunia Gelena. Mande Yiriba Abarika Alaye. Abarika Umar Dumia. Umar Dumia. Mwote kelete la ki juaro ye kelete ki bulokoma. Nika kelete ki juaro. Wortigi bena kini droka joni ki laro soma kwa. Tonya dima kini dimi sile tode. Nika foka metu kulo nika ko mande ndu kulo ka ko furu urotande tunyale kumale Umar Dumia kumale. Rota uro bole uro furo menda foka umako Italy. Adoni mande kasoro maninka e furu kela horoya la folo. Ke furu ke lambela ke furu ke keleniala. Uro na le kala kura ya. Umar Dumia. Ibe. Grebu dugu bedeli brani fa bali ada so to lu folo me mani we kala dia be da sodi. Kana kini regwa manager lubulo kuma braba fole mane iriba bulo. Ba mu gode la ko sabala. Umaru Itako Iseko Ijoko mo be dile olela etate ejote isetado ne ma deliro ila mba fone neye Umar Dumia ko ese etadi mba ejoaro bani mrasa ledi nikadon ijote abidamu nikadon isete abidamu bani fone dusoke ketano fly nte kumala ro ka ante tarko foli yede ni tarko le ladana ba Umaru eni tarko lada iki tarko lada muna ko ini tarko lada braga tunyadi do de ya tunyadi nika fo mama ifa kain ibakain adabaden te dioro me fana ba manyuma ke me ni fa kanya ibakanya ni kibla wulu ko ma bara wallo bile jombi la balu Umaru e bale nyale e fa nyale e re ko ibe wuli kanya yini sanfe Umaru sanga dia ila kanya yini duguma
dugumala ka di la kanya yini foyo ka di la Umaru muneti ke dunya kan anka senta banna wole fola ni ka so sile ya kunfi amenela adide muso do yina na fani men ko kolonga na te jala bola Umaru ambra sima kita ifaro kita ibaro kita iburnado ba fo de njafa tunyari ni kuntola do barka blina yere enale na sebeke ifaka sebeke braka de do de anda tilani wa nan kama duba jabi nan kama kala tura silla jira inisu ba te fuli mate gbansa ko komrunu bla adongo tala fa boko de komrunu bla ibra adongo tala fa boko yele yinte wuluma sa wale no le na kulema ha ba so nyugo ba nane ne wulula mes playo kain ibe kiri to bibra Umaru ke kiri ni ndamu wati mena ibe to mo yakelenta kale ya wulu nkoro ka wole ko ndondo abena kana nyinda mu ka bank willa akuna nyima wulu kuna nyima ni ka nyuma kele fo wulu e ke nyuma kele ka wulu e Umaru abriye dia jamala defo itema abena folo kini fo ki ko nyima lo wala wulu ko nyima lo na ibra santanga wo yasila abrina to ya bibore ki kumbe kayiri lakini awuli mame kai kama yina ko o me Umaru wulu sonjugu folo mamundi afoka wole ma wulu ma masalo wulu ma ministry lo o fe bembra do akaso na to lo Umaru abe wongo la ko kumbe wulu mo membri to re kana bla wolade ay bale na ikade ha ay fole na kade mbanu ke kwete brasi ma de Umaru dunya bana juguba nani na dunya kono alambi tangalo ma Umaru alambi tangalo ma dunya bana jugu folo ma mundi wala tenjugu lodi dunya bema e alimamidi dunya bema e kramugodi dunya bema e somakedi dunya bema mo sonuma ni ni ka denwolo meti suguri abrabo ro ibe kuno bla fede tenjugu lo bla udodi dunya ro dunya bra uflana mundi afoka ma ko jangaro ni sela kanga labitani bayda lo ko jangaro bana jugudi de Umaru jugu bebela me mo juguti semine mo juguti bulo mine mo juguti woyro mine jangaro jugu ni bana jugu lebe mo la sigi bon kono kike ye bagala flidi e Umaru ala mi tangala o madi dunya bra uflana sabana mundi afoka no ma manikalu bulo ko na fulo me na fulo fara ni tede na fulo do ye anade mu ko nala dika na fulo basro Umaru ko na fulo ku wallahi billahi ni make ko ye ni bani mali bebla nyoko na fede na fulo ye sintana bilebele di e me ka na fulo soro imafsa ibani mama e me ka na fulo soro imafsa e burima e me ka na fulo soro ka loko fantanu wo ima ko ke alala ka loko fantanu wo ima ala ko nyman balia ko ala daga bedane ki do ko da kala na garsege mende e ma kebe yatima la bolo fe Umaru ni dati lanimba ne be frika da ya hakato baka sallallahu Muhammadu Umaru man yiri ba fe ka do tanki ya de maya kande Umaru ke do utanki ye mete korobola ba bengeni man yiri ba le makanga ya ta do la bela de do tabula ataki ye fe okite nyesro ba daga ke me na yiri ba chete beriu na mo man yiri ba barika adiadanye ambe duwa utanin ke ka kuma la gi beni alale ka kelendan kala sha kelen bedi wala an kunti Muhammadu di kishi ne mala makidi danye ala ka braka do kilaba Muhammadu do braka kelen wo masaba e dunya ka braka do ni koda la mokada ala bana ala ka fladan kala sha fla bedi akambemba adamani mawa banki ka bila du koloka ala ka braka men don wulu do ka braka do ini muso ala mokada ala bana ka sabadan kala sha sabab bedi ala ka tele dan ka karo dan ka lolo dan masaba e dunya ki ke tele di dunya ki ala mokada ala bana ka nani dan kala sha nani bedi nani te content do men ka sha nani mendi wole kila la sabanani de braka men do na kila la sabanani do ka braka do ini ko do ala mokada ala bana ka lolu dan kala sha lolu bedi lolu te content do men ka sha lolu mendi aka sali faria lolu dande braka men do na do ka braka do ini bonson do ala makada aka woro dan kala sha woro bedi woro te content do men ka sha woro mendi aka lukona igibibi woro dan haya woro haya keme woro haya bi woro ani haya woro akuda la shebaya le kono masaba e dunya ka shebaya kelen wogida mande gele lu woto do men kala ka do mine mala mokala ala bana ka ron vla dan kala sha ron vla bedi ron vla de content do men ka sa mendi wole sam fara ron vla ne du fara ron vla de mais ala ki son kasane dan fola gena ye du dan ko mo le kana fo kala ki lo du kulo le kan kasanda ala gala shebaya le gida
ala bana ka shendan kala vja shembedi sente konten domen ka vja shemendi ola rigina woda shendi ka rigina dan sulama benyala mokada ala bana ka konono dan kala vja konono bedi konono te konten domen ka vja konono mendi aka kila la romuso konono dan braka menu na kila la romuso konono do ka braka wodo ben na kono ala mokada ala bana ka tandan kala vja tambedi do utan be kinye ala ka donki teletanda molbe liambo donki teletama braka mendunda donki teletani do ka braka do ben na kora la mukada ben ima e nyina minale le ka nyina lumina kaluke sansan kelen kono ake sansan kelen kono nyina kelen ye oba wuli son adina ki nyi si gboroka kaye ni naka ko fol li lamfia mais a tɛ se la ɲinati k'a ma ɲininka kile kelen tɛ sansan nin kɔnɔ alu kasiya mun kosɔn ile ye bɔla ɲinakuru mɛ nin bɛɛ tɛ ma ka nin ɲin si kile k'a don n'a k'a se ti ɲɛ a ko ko o ye tuɲɛ di mɛ ne n wɔnin kelen gida ka la n ka lɔn ko n tɛ se mɛ ka n wɔnin kelen gida ka wɔnin kelen tuɲɛ di ben i wɔnin kelen gida ka manden kelen la amran kula ala kan kula kila kan kula moba frelu kan kula kan maneri bani nu ke kuya te bra sinye ki dagbe doni bani e fida nyere ledi baka ba janka fonye to holandi ben barika fantan gi barika misikina le gi barika ambe dan kumala kuma jele ni yetu nyaye ni yetu nyaye va ni yetu nyaye bedi domboli ikamona ni yetu nyaye va ni yetu nyaye barika de domboli te abeni komranza kodi simbolu mranza fele beni fakoli mranza donye mranza tedena kono wolela bigala wuri tidibi aluda layla aludi suyali wiya layla nikella polokolandi aluda layla va aluda layla aludi bigani ko wiya layla komran